lagi maling. Udah tahu lagi diuber polisi. Malah asik-asikan ngorok. Wow! Ya ditangkap lah. Maling bernama Kekes ini sebelumnya terlibat pencurian 4 buah cincin emas berlapis batu berlian milik seorang yang baru dikenalinya. Wow! Dari tangan pelaku, polisi hanya bisa mengamankan 1 buah cincin. Oh no! Sementara 3 cincin lainnya dibawa rekan pelaku yang kini masih dalam pengejaran. Oh no! Oh iya cekiders, modus pelaku mencari kelengahan korban hingga dia bisa leluasa beraksi.